Rus işğalci quvetleri elinden kelgence Ukraina ava savunma sistemleriniñ zayıf noqtasını qıdıra. Soñki bir ay içerisinde Ukraina paytahtına 16 kere ücüm ettiler, bu defa ballistik roketalar qullandılar. 11 İskander-K ve İskander-M füzeleri ava köterilgeni an yoq etildi, dep qayd ete Ukraina Silâlı quvetleri baş komutanı Valeriy Zalujnıy. Ukraina Ava quvetleri spikeri Yuriy İgnatnıñ qayd etkenine köre, Olarnı Patriot sistemleri yoq etti. O emin, roket-dron saldırıları ve terrornen duşman Ukraina ava savunma sistemlerini zayıflaştırmağa tırışa, amma aqiqatte ise özüniñ rezervlerini yoq ete. Voroh teж виснажується. Він теж витратив величезну кількість крилатих ракет, фактично весь свій стратегічний запас, починаючи з ударів по інфраструктурі. Зараз фактично з коліс виробляються і крилаті ракети, і балістичні ракети, і застосовуються, ну, скажімо так, майже з конвейера. Тому це війна, війна на виснаження. Ukraina paytahtına ballistik raketalarnen yapılğan ücümge Ukraina tezden cevap berecektir, dep qayd etti Ukraina Ana istihbarat hızmetiniñ yolbaşçısı Kirilo Budanov. Onıñ bildirgenine köre, ukrainlilerni Moskov duşmanı qorqutıp olamaycaqtır. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Ballistik saldırıdan evel umumen 6 saat içinde Kyiv üzerinde 40-qa yaqın maqsat yoq etildi. Bu Kaspiy tarafından fırlatılğan dron ve roketler edi. Lâkin bir künde qalımtılar Kyivniñ Obolon, Podil, Desnânsk ve Darnitsa taraflarına tüşti. Şimdilik tek bir yaralanğan aqta malümat bar. Rus qazma çuqurlarından birine kirip, duşmandan temizlediler. Üçünci ücüm brigadasınıñ askerleri Bahmut ile Çasiv Yarnı bağlağan ömür yolu içün çatışmalarnı kösterdi. Bu, cebeden yaralanğanlarnı çıqarmaq, silâh teminatını kerçekleştirmek ya da Bahmut mudafaacılarına kerekli tecizatlarnı ketirmek içün yekâne asfaltlı yoldır. Ağır şaraitlerde ücüm askerleri duşmannı bu yoldan quvıp oldı ve otuzğa yaqın rus askerini yoq etti. Cebeniñ eñ sıcaq istiqametlerinden biri, Lımanşçına. Bu cebe noqtasını mudafaa etken askerlerni Ukraina Qara quvetleri komutanı Oleksandr Sırskiy ziyaret etti. Askerler duşmannıñ Bilohirivka, Spirne, Novosilovske ve Torske civarlarına ilerileme niyetlerini toqtata. Sirskiyniñ bildirgenine köre, cebede yapılması kerek olğan esas vazifelernen paylaştı. Pışayus tim, şo mı slujım razom, şo mı razom vıkonuyem boyovı zavdanya. Slava Ukrayini! Heroyam slava! Qırım köpürüni is perdesinen qapatmaq semereli degildir. Britaniya istihbaratında qanunsız köpürdeki rus talimatlarını böyle izaatladılar. Keçken afta rus işğalcileri Keriç köprüni gür isnen qapladı. Böylece rus askerleri Ukrainanıñ ola bilecek ücümlerine cevap bermege ögrene. Bunıñ içün TDA üç duman generatorlarını qullandılar, dep qayd ete britan istihbaratçıları. Talimatlarda büyük ihtimal nükleer ordu, Biologik ve himik silâhlardan Rusiye qorçalayıcı askerleri iştirak etmekte. Bularğa baqmadan, bu aqiqiy cenk meydanında bir de bir tesir yaratmay. Rus-Ukraina cenki kösterdi ki, is perdeleri semereli degil, çünki Rusiyede umumen alğanda bir plan sistemi yoq, disiplin fena vaziyette, dep qayd ete Büyük Britaniya Qırallığınıñ istihbaratçıları. İşğal etilgen Qırımda çift tutulma. Rus quvetçileri Aqşeyh rayonında eki ağa-qardaşnı tuttı. Olarnı, sanki dersin, Noman Çelebicihan adına batalyonında iştirak etkenlerinde qabaatladılar. FSB hadimleriniñ iddia etkenlerine köre, sanki dersin, eki erkek Herson vilâyeti Çonğarda arbiy bir müessiseni qaravullay edi. Ponimayete, za çto zaderjanı? Вы являетесь участником крымско-татарского батальона имени Номана Челебиджихана? Ağa-qardaşnı Aqmescitniñ işğalci mahkemesi qararınen eki ayğa apishanege qapattılar. Olarnı on beş yıl apis cezası bekley dep qorqutalar. Noman Çelebicihan adına batalyonda iştirak, işğalcilerniñ qırımtatarlarnı tutmaq içün nevbetteki manaçığıdır. Çünki bu kibi arbiy bölük büyük cenk başlamazdan evel bile yoq edi. Qırımtatarlar sözde degil, aqiqiy telükesizlik garantiyalarını Qırımnıñ qaytarılğanından soñra bekley. Bu aqta Avropa parlamentosınıñ konferentsiyasında Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. Aytqanına köre, rus revanşınıñ tekrarlanmaması ve qırımtatarlarnıñ aqlarınıñ yerine ketirilmesiniñ yekâne aleti, bu Ukrainanen ebediy qalacaq qırımtatar milliy-territorial muhtariyetiniñ tizilmesidir. Muhtariyet Ukraina Anayasasınıñ belgilegen vazifelerni yerine ketirecektir. Çubarovnıñ hatırlatqanına köre, bu kibi deñişmeler Ukrainanıñ Avropa Birligine yolunda kerek, çünki bu, Ukraina-Avropa Birligi añlaşması assotsiatsiyasında belgilengendir. Маємо розвивати незалежну українську державу, в якій і корінні народи, при цьому нагадаю, що в Україні всі три корінні народи кримські татари, караїми і кримчаки сформувалися на території Криму, щоб і вони нарешті отримали не декларативні, але реальні політичні, правові та економічні гарантії щодо свого збереження і розвитку.